tuk chuan nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Inpumkhatna ti kan ngai thla ho le dona he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lo mang le theu don nia efisi khwami te ne na tirku pola le khathon bungli chang thum thu hi lo ngai thla ila tharau Inpumkhatna chu vong tura beya ako na che uphua om turin ke lalpa amitang hian kange na che u lalpan na thu malsom ro se amen Polan efisi bungli chang khatatanga kan chiar chau chuan min zirtir na hi ringtu zong zong huap zirtir na ni a lalpan Isu Krista zara khongai na a min ko na hi a hlui na sang em ani chumi phua om tur chuan a khongai na changtu te hi tharawa kanin pumkhat angai atiani chu tharawa Inpumkhatna chu in ngai tlom na le thu hnuai rol na zong zong ne ya indo tona in king lova in mangai ton chunga nei chiani ti min thril bok ani ko ran rang Inpumkhat chu soilo ko ran mal pakhat lek po hi Inpumkhat a har ema achunga han lutila nek te hi lo tam thina lalpata na thanem ngai emo inti manita na aruka thanem ngai setana tho pui ang hiala lang te po hi thil om thei ani a mani aya midang thazo ka kan rot theilo awangte mi te chanvo sarang mulian le ita thik na awangte thinlung lam feltok lo awangte hian Inpumkhatna soinging tu ni re lo na hi hriangin ring tu te zinga aleng fo thinani America rama California state a sikhoya thing anti khu fit zathumla ya sang te ni thei thina anjung te chu mun ranga akai kuala hetiang red ut thing ho hi amala ding po an omang lovani antiani antoza a anjung te chu le noya ain kal thel noya achangin khoilaya mo ain sui fin boka chutianga azung in tham khom te chu antang ho nget em maya chu wangin langlo lam le noi lama anlawin thun zum awangin fit zathumla ya sangin akung chu thang choma se khitle vuk kara po antlungai lo anding nget em ani antiani ringtu te po hi mel ma introm nei pathian pakhat bia kaltum na mun in ang vanram pan theu orong bol sak po in ang ania sikhuya thing angin chikhat ringtu Christian vek kanni kan tona le selen na ko ran alo rangani po in langlo lama Krista nei tu kanni na awanga tharawa kan Inpumkhat tlat hi a hun to a apui mo ani he sikhuya thing ang hian afaline mo amaline mo kan om turani lo ringtu chu ko rana a om tlat turani a ko ran chu san zongin aril rupo angai to turani lova ko rana kanin phun khomanga rong kan bol howanga langlo lama tharawin kanin Pumkhatanga tharawa sang taka kan thanganga sole thlen na thi in ati tluk zo rual lavin Krista a zung kan kai howanga chu kan nge na turata na apui mo emani Inpumkhatna hi chak na ni a ne na ni a chutiang anga Krista zara chutiang anga tharawa Inpumkhatna vong tura theito pa beya lalpan khongai na wanga min ko na anga phu om tur hian kan tan rualanga ya chutiang tur chuan lalpa amitang pola hian efesi ho po ange na vena hian ke ni po he hi kan tan zirlai puimo takani ti hrethar le te ang lalpan na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungdung ber min mangai tu tukina hian thu cha poimo tak Inpumkhatna ti thupui manga
devotion toy te kanan man ho le hi kan tan khongai takin mal somang che ko ran inpumkhatna te ring tu te kan inpumkhatna mai pi lama hian chung ko inpumkhatna te nupa in thurual na le inpumkhatlat na te unaw inpumkhatna te lalpa avan poimo em khongai takin he thumang hian kan mamo na zon zela inpumkhat kan mamo na zona nangin tharawin malmin so min kan hena thu sui chun zom zelang che min chandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan ti le amen lalpan malsom theu cheu ro se ni len dom le vekule